qui peccati veteris hereditariam mortem imposuerit, pacis genus omne successerat. Christe tui Domini nostri, passione salvisti, vel ut conformes eidem facti, sicut imaginem sereni naturae necessitate portabimur, ita imaginem caelestis gratiae sanctificatione portemur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Haec dicit Dominus: de tribulatione sua magna consurgit ad me, venite et conrevertamur ad Dominum, qui ipse coepit et sanabit nos, pertuseat et curabit nos, vivificabit nos post duos dies, in die tertia suscitabit nos et vivemus in conspectu eius. Scemus sequemurque et cognoscamus Dominum, quasi diluvium praeparatus est egressus eius, adveniet quasi imber nobis temperans angelus et seraphimus terrae. Quid faciam tibi, Ephraim? Quid faciam tibi, Iuda? Misericordia vestra quasi nubes matutina, et quasi ros magne per transient. Propter hoc dolavi in prophetis, occidi eos in verbis oris mei, et iudicia tua quasi nubes egredientur. Ea misericordiam voluit et non sacrificium, et censum Dei justum holocausto. Domine, audivi auditum tuum et timui. Consideravi opera tua et exfavi. In medio duorum animalium innotesceris, dum appropinquaverint anni cognosceris, dum advenerit tempus ostenderis. In eodem conturbata fuerit anima mea, in ira misericordiae me moeris. Deus ad Libanon veniet, et sanctus de monte umbroso et condenso. Operuit caelos maiestas eius, et laudis eius plena est terra. Oremus. Flectamus genua. Deus, a quo Iudas reati sui poenam et confessionis suae latro praemium sumpsit, concede nobis tui propitiationis effectum, ut sicut in passione sua Iesus Christus Dominus noster, diversa utriusque intulit stipendia meritorum, ita nobis oblato vetustatis errore resurrectionis suae gratiam largiatur, qui tecum vivit et regna in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. In diebus illis dixit Dominus ad Moesem et Aaron in terra Aegypti: Mensis iste vobis principium mensium, primus erat in mensibus anni. Loqui mene ad universum coetum filiorum Israel, et dicite eis: Decimo die mensis huius tolat unusquisque agnum per famulas et domos suas. Sine autem minor est numerus et sufficere possit ad vescendum agnum, assumat vicinum suum, qui iunctus est domui sui, iustum numerum animarum quae sufficere possunt ad aesum agni. Erit autem agnus absque macula, masculus aniculus eiusdem quem ritum tollitis ad haedam. Et servabitis eum usque ad quartum decimum diem mensis Iunius, immolabitque eum universa multitudo filiorum Israel ad vesperam, et sumit de sanguine eius, ac ponit super utrumque postem et super liminaribus domorum, in quibus comedent illum, et edent carnes nocte illa assas igni. Et azimos panis cum lactucis agrestibus. Non comedetis ex eo crudum quid nec coctum aqua, sed tantum sub igni. Caput eum pedibus eius et intestinis borabitis, nec remanebit quidquam ex eo usque manem. Si quid residuum fuerit, igne comboretis. Sic autem comedetis illum. Renes vestros accinctas et calceamenta habebitis in pedibus, tenentes baculos in manibus, et comedetis festinantes. Est enim Pascha, id est transitus Domini. Remitte me, Domine, ab homine malo, a viro iniquo libera me, qui cogitaverunt malitias in corde, tota die constituebant regia. Acuerunt linguas suas sicut serpentes, venenum aspidum sub labiis eorum. Custodi me, Domine, de manu peccatoris, et ab hominibus iniquis libera me, qui cogitaverunt supplantare gressus meos, absconderunt superbi laqueomici, et funes extenderunt in laqueum pedibus meis, iuxta iter scandalum posuerunt mihi. Dixi: Domino Deus meus es tu. Exaudi, Domine, vocem orationis meae. Domine, Domine, virtus salutis meae, obumbra caput meum in die belli. Ne tradas me a desiderio meo peccatori, cogitaverunt adversum me. Ne derelinquas me, ne umquam exaltentur caput circuitus eorum. Labor labiorum ipsorum operiet eos. Verum tamen iusti confitebuntur nomini tuo, et habitabunt recti cum vultu tuo. Passio Domini nostri Iesu Christi secundum Ioannem. In illo tempore ingressus est Iesus cum discipulis suis trans torrentem Cedron, ubi erat hortus, in quem introibat ipse et discipuli eius. Sciebat autem et Iudas, qui tradebat eum, locum, quia frequenter Iesus convenerat illic cum discipulis suis. Iudas ergo cum accepisset cohortem, et a pontificibus et Phariseis ministros, venit illic cum laternis et fascibus et armis. Iesus itaque sciens omnia quae ventura erant super eum praecessit, et dixit eis: Quem quaeritis? Responderunt ei: Iesum Nazarenum. Dicit eis Iesus: Ego sum. Stabat autem et Iudas, qui tradebat eum, cum ipsis. Ut ergo dixit eis: Ego sum, abierunt retrorsum et cederunt in terram. Iterum ergo interrogavit eos: Quem quaeritis? Illi autem dixerunt: Iesum Nazarenum. Respondit Iesus: Dixi vobis quia ego sum. Si ergo me quaeritis, sinite hos abiri. Ut impereter sermo quem dixit: Quia quos dedisti mihi non perdidi ex eis quemquam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit eum, et percussit pontificis servum, et obscidit auriculam eius dexteram. Erat autem nomen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petro: Mitte gladium tuum in vaginam. Calicem quem dedit mihi Pater, non bibam illum? Cohors ergo et tribunos et ministri Iudaeorum comprehenderunt Iesum et ligaverunt eum. Et adduxerunt eum ad Annam primum, erat eum socer Caiaphae, qui erat pontifex anni illius. Erat autem Caiaphas qui consilium dederat Iudaeis, quia excidet unum hominem mori pro populo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus et alius discipulus. Discipulus autem illi erat notus pontifici, et introibat cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem stabat ad ostium foris. Exiit ergo discipulus alius, qui erat notus pontifici, et dixit ostiarii, et introduxit Petrum. Dixit ergo Petro ancilla ostiaria: Nunquid et tu ex discipulis es hominis istius? Dixit illi: Non sum. Stabant autem servi et ministri ad prunas, quia frigus erat, et calefaciebant se. Erat autem cum eis et Petrus stans et calefaciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis et de doctrina eius. Respondit ei Iesus: Ego paulum locutus sum mundo. Ego semper docui in synagoga et in templo, quo omnes Iudaei conveniunt, et in occulto locutus sum nihil. Quid me interrogas? Interroga eos qui audierunt quid locutus sim ipsis. Ecce hi sciunt quae dixerim ego. Haec autem cum dixisset, unus assistens ministrorum dedit alipam Iesu dicens: Sic respondis pontifici. Respondit ei Iesus: Si mala locutus sum, testimonium perhibete malo; si autem bene, quid me cedis? Et misit eum Annas mandato ad Caiapham pontificem. Erat autem Simon Petrus stans et calefaciens se. Dixerunt ergo ei: Nunquid et tu ex discipulis eius es? Negavit illi et dixit: Non sum. Dixit ei unus ex servis pontificis cognotus eius, cuius obscidit Petrus auriculam: Nonne ego te vidi in horto cum illo? Iterum ergo negavit Petrus, et statim gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum ad Caiapham in praetorium. Erat autem mane, et ipsi non introierunt in praetorium, ut non contaminarentur, sed ut mancarent Pascha. Exivit ergo Pilatus ad eos foras et dixit: Quem accusationem offeris adversus hominem hunc? Responderunt et dixerunt ei: Si non esset hic malefactor, non tibi tradidissimos eum. Dixit ergo eis Pilatus: Accipite eum vos et secundum legem vestram iudicate eum. Dixerunt ergo Iudaei: Nobis non licet interficere quemquam. Ut sermo Iesus impleretur quem dixit, significans qua morte esset moriturum. Introibit ergo iterum in praetorium Pilatus et vocavit Iesum et dixit ei: Tu es rex Iudaeorum? Respondit Iesus: Autem ipse hoc dicis, aut alii dixerunt tibi de me? Respondit Pilatus: Numquid ego Iudaeus sum? Gens tua et pontifices tradiderunt te mihi; quid fecisti? Respondit Iesus: Regnum meum non est de hoc mundo. Si ex hoc mundo esset regnum meum, ministri mei utique decertarent et non traderent re Iudaeis; nunc autem regnum meum non est hinc. Dixit itaque ei Pilatus: Ergo rex es tu? Respondit Iesus: Tu dices, quia rex sum ego. Ego in hoc natus sum et ad hoc veni in mundum, ut testimonium perhibeam veritate. Omnis qui est ex veritate audit vocem meam. Dixit ei Pilatus: Quid est veritas? Et cum hoc dixisset, iterum exibit ad Iudaeos et dixit eis: Ego nullam invenio in eo causam. Est autem consuetudo vobis ut unum dimittam vobis in Pascha. Vultis angor dimittam vobis regem Iudaeorum? Clamaverunt ergo rursum omnes dicentes: Non hunc, sed Barabbam. Erat autem Barabbas latro. Tunc ergo apprehendit Pilatus Iesum et flagellavit, et milites plectentes coronam de spinis imposuerunt capite eius et veste purpurea circumdederunt eum. Et veniebunt ad eum et dicebant: Ave, rex Iudaeorum! Et dabant ei alapas. Exibit ergo iterum Pilatus foras et dixit eis: Ecce adduco vobis eum foras, ut cognoscatis quia nullam invenio in eo causam. Exibit ergo Iesus portans coronam spiniam et purpuream vestimentum, et dixit eis: Ecce homo. Cum ergo vidisset eum, pontifices et ministri clamabant dicentes: Crucifige, crucifige eum. Dixit eis Pilatus: Accipite eum vos et crucifigite, ego onim non invenio in eo causam. Responderunt ei Iudaei: Nos legem habemus, et secundum legem debet mori, quia filium Dei se fecit. Cum ergo audisset Pilatus hunc sermonem, majus timuit, et ingressus est praetorium iterum et dixit ad Iesum: Unde es tu? Iesus autem responsum non dedit ei. Dixit ergo ei Pilatus: Mihi non loqueris? Nescis quia potestatem habeo crucifigere te, et potestatem habeo dimittere te? Respondit Iesus: Non haberis potestatem adversum me nullam, nisi tibi datam esset de super. Propterea qui me tradidit tibi maius peccatum habet. Et exinde quaerebat illus dimittere eum. Iudaei autem clamabant dicentes: Si hunc dimittis, non es amicus Caesaris. Omnis enim qui se regem facit contradicit Caesari. Pilatus autem cum audisset hos sermones, adduxit foras Iesum et sedit pro tribunali in loco qui dicitur Lithostrotos, Hebraice autem Gabbatha. Erat autem parisi Paschae hora quia sexta. Et dixit Iudaeis: Ecce rex vester. Illi autem clamabant: Tolle, tolle, crucifige eum. Dixit eis Pilatus: Regem vestrum crucifigam? Responderunt pontifices: Non habemus regem nisi Caesarem. Tunc ergo tradidit eis illum ut crucifigeretur. Susciperunt autem Iesum et eduxerunt, ad baelam sibi crucem exibit in eum qui dicitur Calvariae, locum, Hebraice autem Golgotha. Ubi crucifixerunt eum, et cum eo alios duos, hinc et hinc, medium autem Iesum. Scriptum autem et titulum Pilatus opposuit super crucem. Erat autem scriptum: Iesus Nazarenus, Rex Iudaeorum. Hunc ergo titulum multi Iudaeorum legerunt, quia prope civitatem erat locus ubi crucifixus est Iesus, et erat scriptum Hebraice, Graece et Latine. Dicebant ergo Pilato pontifices Iudaeorum: Noli scribere Rex Iudaeorum, sed quia ipse dixit: Rex sum Iudaeorum. Respondit Pilatus: Quod scripsi, scripsi. Milites ergo, cum crucifixissent eum, acciperunt vestimenta eius et fecerunt quattuor partes, unicumque militi partem, et tunicam. Erat autem tunica incam subtilis, de super contexta per totum. Dixerunt ergo ad inficem: Non scindamus eam, sed sortiamur de illa cuius sit. Tum praetor imperetur dicens: Partiti sunt vestimenta mea sibi et in vestem meam miserunt sortem. Nam milites quidem haec fecerunt. Statim autem iuxta crucem Iesum mater eius et soror matris eius, Maria Cleophae, Maria Magdalenae. Cum vidisset ergo Iesum matrem et discipulum stantem quilli dabat, dicit matri suae: Mulier, ecce filius tuus. Benedicit discipulo: Ecce mater tua. Et ex illa hora accepit eum discipulus in sua. Postea sciens Iesus, quia omnia consummata sunt et consummaretur scriptura, dixit: Sitio. Vas ergo erat positum aceto plenum. Illi autem spongiam plenam aceto hyssopo circumponentes obtulerunt ori eius. Cum ergo accepisset Iesus acetum, dixit: Consummatum est. Et inclinato capite tradidit spiritum. Die ergo quoniam paraschiv erat, ut non remanerent in cruce corpora sabbato, erat enim magnus dies illi sabbati, rogaverunt Pilatum ut frangerentur eorum crura et tolerentur. Venerunt ergo milites et primi quidem fragerunt crura alterius qui crucifixus est cum eo. Ad Iesum autem cum venissent et viderunt eum iam mortuum, non fragerunt eius crura, sed unus militum lancea latus eius aperuit, et continuo exibit sanguis et aqua. Et qui vidit testimonium perhibuit, et verum est testimonium eius, et illi scit quia vera dicit, ut vos credatis. Facta sunt enim haec, ut scriptura impleretur. Vos non comminuetis ex eo. Et iterum alia scriptura dicit: Videbunt in quem transfixerunt. Post haec autem rogavit Pilatum Ioseph ab Arimathea, eo quod esset discipulus Iesu, occultus autem propter metum Iudaeorum, ut toleret corpus Iesu, et permisit Pilatus. Venit ergo et tulit corpus Iesu. Venit autem et Nicodemus, qui venerant ad Iesum nocte primum, ferens mixturam myrrhae et alios, quasi libras 100. Acceperunt ergo corpus Iesu, et ligaverunt illum liteis cum aromatibus, sicut mos est Iudaeis sepuliri. Erat autem in loco ubi crucifixus est hortus, et in hortu monumentum novum, in quo nondum quisquam positus erat. Ibi ergo propter paraschivam Iudaeorum, qui iuxta erat ac monumentum posuerunt Iesum. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost, amen. So we commemorate today the passion and death of our Lord on Good Friday, realizing that this is the price of sin, that it's because of our sins that our Lord had to become man and die for us, to merit the graces for the forgiveness of sins. And the reward for our Lord's passion is the forgiveness of sins and life everlasting, that he wants to give us life everlasting in heaven with him. So that's what we're thinking about today. And we consider our Lord's suffering through the way of the cross, through the reading of the Passion. We want to consider that this is because of our sins, and that we have to truly repent from our sins and be determined to amend our lives. We have to say, yes, we want to practice the virtues as the saints practice the virtues. We want to practice the heroic virtue, the virtue that doesn't let us love the world more than our Lord, doesn't let us love the flesh and serve the flesh more than our Lord, and doesn't let us honor the devil in any way or support those who do such wicked things as honoring false gods and false religions, like many of the bishops in the Catholic Church. Many of the bishops, we were just reading recently, the Bishop of Portsmouth went to Friday prayers in the mosque. That's a dishonor to our Lord, a rejection of our Lord as King. We have to say no. We cannot support these, and we cannot go with this method and with these ideas. And so we have to keep the true ideas. So we had the reading of the Passion now, reading a few lessons, reading of the Passion, and now we're going to pray the solemn prayers. Today is the day that the church prays for everybody. Normally the church just prays for the faithful and the faithful departed. But today we pray for everybody, for the conversion of the whole world, that the blood of our Lord on the cross might convert all these infidels, all these sinners, and all the Jews and everyone that has rejected him, that they might come back to serve him. So we have these solemn prayers now, and then after that, we have the adoration of the cross. So we adore the cross. The cross will be unveiled, and then all the crosses in the church will be unveiled, and we come up, each one, and kiss our Lord's feet on the cross. So we can, as we come up, the priest goes first and does that, and the priest takes his shoes off to do it, and we can take our shoes, you can take your shoes off to do that as well, and to kiss our Lord's feet on the cross, and we genuflect three times usually as we come up the aisle. Now, the aisle is kind of narrow, and some people will be coming up and some people will be going back, and so it'll be a bit of a bottleneck, but we'll have to see how it does work out and do our best to make sure indeed it does work out. And after that, we'll have a procession of the Blessed Sacrament and have Holy Communion and to end the ceremony today. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost. Amen. Oremus, dilectissimi, nobis pro Ecclesia Sancta Dei, ut eam Deus et Dominus noster pacificari, adunari et custodiri dignetur toto orbem terrarum, subiciens ei principates et potestates, detque nobis quietam et tranquillam vitam diugentibus glorificari Deum Patrem omnipotentem. Oremus. Iectamus genua. Pleba a te. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriam tuam omnibus in Christo gentibus revelasti, custode opera misericordiae tuae, ut Ecclesia tua toto orbi diffusa stabili fide in confessione tui nominis perseveret, per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus et pro beatissimo Papa nostro Francisco, ut Deus et Dominus noster, qui elegit eum ordine episcopatu salvum atque incolumem custodiat Ecclesiae suae sanctae, ad regendum populum sanctum Dei. Oremus. Flectamus genua. Pleba a te. Omnipotens sempiterne Deus, cuius iudicio universa fundantur, respice propitius ad preces nostras, ut electum nobis antistitum tua pietate conservat, ut Christiana plebs quiete gubernatur ac plures sub toto Pontifice credulitatis suae meritus augeantur, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus et pro omnibus episcopis, presbyteris, diaconibus, subdiaconibus, acolytis, exorcistis, lectoribus, ostiariis, confessoribus, virginibus, viduis, et pro omni populo sancto Dei. Oremus. Flectamus genua. Pleba a te. Omnipotens sempiterne Deus, cuius Spiritu totum corpus Ecclesiae sanctificatur et regitur, exaudi nos pro universis ordinibus supplicantes, ut gratiae tuae munera ab omnibus tibi gradibus fideliter serviantur, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate eiusdem Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus et pro omnibus res publicas moderantibus, eorumque ministeriis et potestatibus, ut Deus et Dominus noster mentes et corda eorum secundum voluntatem suam dirigat ad nostram perpetuam pacem. Oremus. Flectamus genua. Pleba a te. Omnipotens sempiterne Deus, in cuius manu sunt omnium potestates et omnium iura populorum, respice benignus ad eos qui nos in potestate regunt et ubique terrarum dextera tua protegentur religionis integritas et patriae securitas indigenter consistat. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus et pro catechumenes nostris, ut Deus et Dominus noster adhabeat auras quae misericordiae interrelevataque generationis acceptae omnis peccatorem inveniantur. Christo Iesu Domino nostro. Oremus. Omnipotens Sanctitatis Deus, qui Ecclesiam tuam nova semper tollis vivida, audi finem intellectu patis omnis nostri, iuvenatis umque baptismatis orationes tuae Filii Sancti Redemptor, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deo, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Dilectissime nobis Deum Patrem omnipotentem, ut cunctis mundum purgae et erroribus morbosa opera famam defallat, ac parias et carceres vincula dissolvat, peregrinantibus reditum, infirmantibus sanitatem, navigantibus portum salutis indulgeat. Oremus. Dilectamus genera. Omnipotens sempiterne Deus, nostrorum consolatio laborantium fortitudo, perveniat et deprecus de quacumque tribulatione clamantium, ut omnis sibi necessitatibus suis misericordiam tuam gaudeant affluisse. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus et pro haereticis et schismaticis, ut Deus et Dominus noster oruat eos ab erroribus universis, et ad sanctam Matrem Ecclesiam Catholicam atque Apostolicam revocare dignetur. Oremus. Dilectamus genera. Laudate. Omnipotens sempiterne Deus, qui salvas omnes et neminem vis periri, respice et animas diabolica fraude deceptas, ut omne haeretica probitate deposita errantium corda respiciant et ad veritatis tuae redeant unitatem. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus et pro perfidis Iudaeis, ut Deus et Dominus noster offerat velamen de cordibus eorum, ut et ipsi cognoscant Iesum Christum Dominum nostrum. Omnipotens sempiterne Deus, qui etiam Iudaicam perfidiam a tua misericordia non repellis, exaudi preces nostras, quas pro illius populi abjectatione deferimus, ut agnita veritatis tuae luce quae Christus est a suis tenebris eruantur. Per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus et pro paganis, ut Deus omnipotens oferat iniquitatem a cordibus eorum, ut relictis idolis suis convertantur ad Deum vivum et verum, et unicum Filium eius Iesum Christum, Deum et Dominum nostrum. Oremus. Dilectamus genera. Laudate. Omnipotens sempiterne Deus, qui non mortem peccatorum sed vitam semper inquiris, suscipe propitius orationem nostram et libera eos ab idolorum cultura et egregia Ecclesiae tuae sanctae ad laudem et gloriam nominis tui. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Ecce lignum crucis, in quo salus mundi pependet. Ecce lignum crucis. In quo salus mundi pependet. Venite, adoremus. Ecce lignum crucis, in quo salus mundi pependet. Venite, adoremus. et super crucis tropheo in triumphum nobilem, quali per Redemptor orbis immolatus vinceri. Crux fidelis inter omnes ab corona nobilis, nulla silva talem proferre, fronde, flore, germine. Sempiterna sit beatae Trinitati gloria, et qua Patri Filioque ardetur Paraclito, unius Trinitati. Oremus. Praeceptis altaribus muniti, divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam et utermissimum peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Quare me delinquisti? Longe a salute mea verba delictorum meorum. Deus meus, clamabo per diem et non exaudies, et nocte et non ad insipientiam mihi. Tu autem in sancto habitas, laus Israel. In te speraverunt patres nostri, speraverunt et liberasti eos. Ad te clamaverunt et sollicitati sunt, in te speraverunt et non sunt confusi. Ego autem sum vermis et non homo, opprobrium hominum et abiectio plebis. Omnes videntes me deriserunt me, locuti sunt labiis et moverunt caput. Speravit in Domino, eripiat eum, salvum faciat eum, quoniam vult eum. Quoniam tu es qui extraxisti me de ventre, spes mea a mulieribus matris meae. Oremus. Si per populum tuum quaesumus, Domine, qui passim immortem Filii tui devota mente recolere, benedictio copiosa descendat, indulgentia veniat, consolatio tribulatorum fides sancta succrescat, redemptio sempiterna firmetur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Oremus. Omnipotens et misericors Deus, qui Christi tui beata passione et morti nos reparasti, conserva in nobis operam misericordiae tuae, ut huius mysterii participatione perpetua devotione vivamus, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Oremus. Reminiscere miserationem tuarum, Domine, et famulos tuos aeterna protectione sanctifica, pro quibus Christus filius tuus per suum cruorem instituit paschale mysterium, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen.